ainsi que le verset 18, le verset 20 et jusqu'au verset 24. Job 28, verset 11. Alors, le verset 11, il dit : Il arrête l'écoulement des eaux et il produit à la lumière ce qui est caché. Le verset 12 : Mais la sagesse, où se trouve-t-elle ? Où est la demeure de l'intelligence ? L'homme n'en connaît point le prix. Elle ne se trouve pas dans la terre des vivants. La sagesse vaut plus que les perles. D'où vient donc la sagesse ? Où est la demeure de l'intelligence ? C'est Dieu qui en connaît le chemin, c'est lui qui en connaît la demeure, car il voit jusqu'aux extrémités de la terre, il aperçoit tout sous les cieux. Amen. Et pour cela, j'invite l'assemblée à pouvoir nous mettre tous à genoux. Nous allons prier notre Dieu. Éternel, notre Dieu, notre bon et tendre Père céleste, saint, saint, saint tu es, Seigneur. Et devant cette sainteté, Père, nous, tes enfants ici dans ta maison, nous voudrions venir au nom de ton Fils Jésus-Christ et te demander pardon, pardon pour nos péchés, pardon de t'avoir fait du mal, pardon d'avoir transgressé l'une de tes lois, Seigneur. Tu nous vois tels que nous sommes, remplis de mauvaises pensées. Et nous voudrions, Seigneur, te remettre tout cela entre tes mains, au nom de Jésus-Christ. Seigneur, Dieu Tout-Puissant, purifie nos cœurs, change nos vies. Et maintenant, nous voudrions tous ensemble, d'un commun accord, implorer ton Saint-Esprit. Saint-Esprit, viens, Saint-Esprit, habite dans chaque cœur, habite dans chacun d'entre nous. Règne parmi nous tout au long de ce programme. Nous t'invitons, Saint-Esprit, que nous puissions, nous qui sommes ici, nous encourager mutuellement, car nous voudrions que nos cœurs soient disposés à l'écoute de ta parole. Que cette parole puisse nous encourager, Seigneur. Sanctifie-nous comme tu es saint, Père. Nous voudrions te refléter, refléter ton caractère. Et pour cela, nous voudrions ton Saint-Esprit. Viens, Saint-Esprit, habite dans nos cœurs. Au nom de Jésus, Amen. Honneur et gloire à notre Dieu en ce beau sabbat matin. Amen. Comment va la famille de Dieu ce matin ? Va bien. Merveilleux. Nous formons tous une belle famille. Et bienvenue à toutes les familles réunies en ce beau jour de sabbat, particulièrement à toutes les familles que nous composons ce matin, par des mamans, par des papas, par des enfants. Également aussi, nous avons des serviteurs, le serviteur de Dieu ce matin. Bienvenue à Pasteur Tehuiari avec son épouse et ses enfants, aussi bien qu'à tous nos amis visiteurs qui sont revenus ce matin parmi nous et aussi pour la première fois être venus dans l'église, dans votre église ce matin. Ben, bienvenue à chacun de nous et que nous puissions ensemble partager tout ce que nous avons partagé tout au long de la semaine. Nous avons été bénis tout au long de la semaine, nous avons été remplis et aujourd'hui, nous voulons rendre gloire à notre Dieu qui revient très bientôt. Amen. Amen. Que Dieu soit loué en ce beau jour de sabbat. prions avec foi. Du ciel, Jésus nous écoute, prions avec foi. Jésus reviendra, Jésus reviendra, pour nous prendre avec lui bientôt, Jésus reviendra. Bonjour à tous. Bonjour les enfants. Bon sabbat à vous. Alors, c'est votre moment. Et je suis très contente de vous voir ce matin. Et j'espère qu'il n'y a plus d'enfants par derrière. Si, il y a des bébés, hein ? D'accord. Alors, de là où vous êtes, puissiez tendre aussi l'oreille. Alors, une question avant de commencer notre histoire. Qui aime Jésus ? Allez, on lève bien haut les doigts. Qui aime Jésus ? Ah, qu'est-ce qu'on peut dire ? Amen. Les parents, aimez-vous Jésus ? Aimez-vous Jésus ? Vous aimez Jésus ? Alors, qui est Jésus ? Mon sauveur ? Qui veut répondre ? Notre Père. Notre Père. Qui veut répondre aussi ? Qui est Jésus ? Notre frère. Notre frère. Ah. Alors, vous savez que le message de ce matin, pour les grands, eh bien, c'est sur le doute. Alors, qu'est-ce que le doute, les grandes personnes ? Qu'est-ce que le doute ? C'est quand on n'a pas l'assurance, on n'a pas de foi, on a perdu confiance. Alors, je ne voulais pas vous raconter une histoire sur le doute parce que c'est négatif, mais plutôt vous parler de la confiance. Alors, pour cela, les enfants, je vais inviter des volontaires que je vais désigner. Ils vont faire une expérience. Alors, je vais appeler Pasteur Tehui, ça tombe bien que tu sois là, hein. Pasteur Tehui, Père-Roi, avec Antoine, s'il vous plaît. Vous allez vous mettre devant. Alors, les enfants, regardez bien. Ces trois papas, ils vont faire un mur de sécurité. C'est comme si sur ce mur de sécurité, on a marqué confiance. D'accord ? Alors, je vais leur dire de vous mettre là-bas et je vais appeler un cobaye. Tout le monde baisse la tête, là. Matei, viens. Viens, Matei. Alors, rappelez-vous, ce mur-là s'appelle confiance, d'accord ? Alors, Matei, il va perdre confiance. Donc, le doute va venir dans son esprit. Alors, quand on perd confiance, il va se laisser tomber. Et le mur de sécurité va le rattraper. Vous êtes prêts ? Ça veut dire qu'il faut pas qu'il tombe, hein ? Je veux vraiment que ça marche, hein ? Sinon, les enfants, ils vont plus croire. Vous faites la stratégie que vous voulez. Toi, tu regardes le public. Alors, quand une personne a le doute, vous savez pourquoi il a le doute ? C'est peut-être les mauvaises paroles, hein ? Il a perdu l'estime de soi, Il a été découragé par notre attitude. Plein de choses peuvent venir déstabiliser notre frère Mata'i. Donc, par la suite, il va douter. Donc, tu te fais tomber, hein. Ok ? Allez, on reprend. Alors maintenant, je vais dire à Mata'i de fermer ses yeux. Et tu te laisses tomber. Alors, Mata'i, avance un peu, parce que le doute là, il est tellement grand. Non, regarde pas derrière, regarde devant. Voilà le mur de sécurité, les enfants, c'est la confiance. Allez, Mata'i. Ah, j'ai jamais vu un mur qui pouvait se déplacer. C'est un mur prévoyant, d'accord. Ton doute, il est encore plus grand. Mets tes bras sur ta poitrine. Ah, regarde devant, ferme les yeux. Et voilà le mur de confiance. Oui. Merci, merci, oui, merci les parents. Merci Mata'i. Alors, vous avez vu notre mur de confiance ? Eh bien, on peut dire que ce mur de confiance, c'est qui ? C'est Dieu, c'est Jésus. C'est l'ami que vous aimez tous. Voilà. Et donc, quand nous avons des doutes qui nous traversent l'esprit, en qui nous devons aller ? Vers qui nous devons nous diriger ? Vers Jésus. Car en lui seul, nous pouvons avoir une entière confiance. Et pour terminer ma démonstration, est-ce qu'on peut projeter un verset ? Hébreux chapitre 12, verset 2. Et nous allons le réciter ensemble. Hébreux chapitre 12, le verset 2. Ah. Hébreux 12, verset 2. Nous allons le réciter tous ensemble. Trois, quatre. Ayant les regards sur Jésus, le chef et le consommateur de la foi, qui, en vue de la joie qui lui était réservée, a souffert, méprisé l'ignominie et s'est assis à la droite du trône de Dieu. Amen. Merci les enfants. Venez ramasser une activité que vous allez faire avec vos parents. Chantons à cœur joie, chantons à cœur joie. Le Seigneur Jésus nous aime, chantons à cœur joie. Prions avec foi, prions avec foi. Du ciel, Jésus nous écoute, prions avec foi. Jésus reviendra, Jésus reviendra. Pour nous prendre avec lui bientôt, Jésus reviendra. Merci la chorale pour cette louange en rendant gloire à notre Dieu. Māuruuru te pupu hīmene nō te ʻārueraʻa e faʻahanahanaraʻa i tō tātou Atua. Bon sabbat à tous. ʻIa ora na tātou i te tāpati. Soyez dans la joie, dans l'allégresse, car nous sommes dans la maison de l'Éternel. ʻIa vai tātou i roto i te ʻoaʻoaraʻa e te hau, nō te mea tei roto tātou i te fare o te Atua. Et je voudrais aussi adresser à tous la bienvenue. Hinaʻaro nei au faʻatae atu te fāriʻiraʻa poupou maitaʻi ia tātou pāʻatoʻa. Bienvenue à nous, membres de l'école de l'église, la rue habituelle. Fāriʻiraʻa poupou maitaʻi ia tātou mau mero o te ʻĒtārētia. Aussi à nos amis visiteurs qui sont là parmi nous ce soir, ce matin. E tae noa atu ʻoutou mau manihini i ʻāmui mai i te poʻipoʻi nei. Bienvenue aussi à la famille de pasteur qui E te tahi atoʻa fāriʻi poupouraʻa e tō tātou ʻorometua e tōna ʻutuāfare. Qui a choisi d'être présent ce sabbat matin parmi nous. Tā ʻoe i māʻiti ʻia parahi mai ʻoe i rotopū ia mātou i te poʻipoʻi tāpati. Que Dieu te bénisse dans ton ministère. ʻIa nehenehe te Atua e haʻamaitaʻi mai ia ʻoe i roto i tā ʻoe tāpura ʻohipa. Et aussi, je voudrais souhaiter la bienvenue à ce couple qui est parmi nous ce matin aussi. Te tahi atoʻa fāriʻiraʻa poupou maitaʻi, teie nei nau ʻutuāfare atoʻa i ʻāmui mai ia tātou i te poʻipoʻi nei, poupou. Apparemment qui viennent de Nouvelle-Zélande, qui est membre aussi. Nō te fenua Niu Terani mai teie nau taʻata nei, e mero atoʻa te ʻĒtārētia Mahana Hitu. Yes, qui sont membres de l'église, hein, en Nouvelle-Zélande. Ben, nous vous souhaitons à vous deux la bienvenue dans la maison de Dieu. Terā te tahi fāriʻi poupou maitaʻi ia rāua. Cette semaine, nous avons passé une semaine de prière en famille. Te roaraʻa o te hepetoma mai, rātere mai na tātou i roto i te hōʻē taime pureraʻa o te ʻutuāfare. Et le thème, le sujet de cette semaine est basé sur ce livre de sa servante. Te tumu parau o te tāpeʻahia mai nō tō tātou rātereraʻa mai i te hepetoma nei, nō roto ia te tāvini vahine. Basé sur ce livre qui dit le meilleur chemin. Te parau ra e te ʻēʻa maitaʻi aʻe. Je pense que vous avez tous ce livre à la maison. Et ceux qui n'en ont pas, essayez d'acquérir ce livre. Tē tiʻaturi nei au ē, tē vai nei i roto i tō tātou mau ʻutuāfare teie nei puta. E mai te peu ē ʻaita e vai ra, ʻia nehenehe ʻoutou ʻia haere atu e hoʻo mai teie puta nei. Parce que ce livre nous parle personnellement. Nō te mea, teie puta nei, tē paraparau tātaʻitahi mai nei ʻoia ia tātou. Et nous indique le meilleur chemin, le chemin à suivre pour le salut. E tē hōroʻa mai ra ia tātou te ʻēʻa maitaʻi aʻe nō tātou, e arataʻi tātou i tōna ra aroha. Cette semaine, nous avons commencé, dimanche soir, par ce thème, l'amour de Dieu pour l'humanité. ʻUa ʻōmua mai na tātou i te pō dimanche, te hereraʻa o te Atua i te ao nei. Nous avons parlé cela aussi dans notre école du sabbat ce matin. Paraparau atoʻa na tātou te reira i tā tātou mau haʻapiʻiraʻa tāpati i teie poʻipoʻi nei. L'amour. Te parau o te here. Le fruit de l'esprit. Te hotu o te vārua. C'est l'amour qui pousse à avoir la joie. Nā te here e tūraʻi nei tātou ʻia ʻoaʻoa. C'est l'amour qui englobe tout ce fruit de l'esprit. Nā te here e pūʻohu nei te taʻatoʻaraʻa o te hotu o te vārua. Nous avons vu que l'amour, c'est le caractère même de notre Dieu. ʻUa ʻite tātou ē te parau o te here ra, te huru mau te reira o tō tātou Atua. L'objectif de ce soir, c'était de comprendre que l'amour de Dieu se révèle dans la nature. Te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē te fā e vai ra i roto i teie nei faʻanahoraʻa nei, te parau ia o te Atua o te hereraʻa ia. L'amour de Dieu nous révèle aussi à travers des révélations, sa parole. Tē faʻaʻite mai ra i roto i tāna parau tōna here. Et surtout, l'amour de Dieu se révèle à travers son Fils, Jésus-Christ. Te here o te Atua i te Metua, tē faʻaʻite mai ra ia tātou nā roto i tāna Tamaiti fānau tahi. Le verset est basé sur Romains chapitre 8, verset 32, et qui dit, lui, c'est-à-dire Jésus-Christ, ʻUa niuhia teie nei parau i niʻa i te Roma i te pene 8, e te ʻīrava 32. Enfin, Dieu lui-même, qui n'a point épargné son Fils, Jésus-Christ, ʻO te Atua iho, ʻo te Metua, ʻo tei ʻore i faʻaherehere i tāna Tamaiti ʻo Ietu Metia. Mais qui l'a livré pour nous tous. ʻO tei pupū ra nō tātou pāʻatoʻa. Comment ne vous donnera-t-il pas aussi toutes choses avec lui ? E nāfea paʻi ia e te ʻōna e hōroʻa mai te mau mea atoʻa nā roto iāna. Deuxième sujet, il parle, il nous faut un sauveur. Te piti o te tumu parau, ʻoia hoʻi te parau mai ra e au mau ai tātou i te hōʻē faʻaora. En effet, il nous est impossible par nous-mêmes de nous arracher de l'abîme du péché. Mai te mea ra ē, ʻaita e tiʻa ia tātou iho i te tātara mai ia tātou i rāpae au i te pohe mure ʻore. Parce que notre nature humaine est pécheresse. Nō te mea tō tātou huru, mea tei roto ia tātou, fānauhia tātou i te hara. Il nous faut un sauveur. E au mau ā ia tātou i te hōʻē faʻaora. Comment comprendre qu'il est devenu impossible à l'homme, par sa propre force, de résister à la puissance du mal ? Nā hea tātou e māramarama ai, e ʻaita e tiʻahia e te taʻata ʻia tātara mai i rāpae i teie nei mana o te pohe, te hara. Et que notre seul espoir est notre Seigneur Sauveur Jésus-Christ. E te rāveʻa hōʻē noa aʻe nō tātou ra, ʻoia hoʻi, ʻo Ietu Metia ia. Parce que lui-même, il a dit : « Je suis le chemin, je suis la vérité, je suis la vie. » Tē parau nei te parau nā te Atua ē, ʻo vau te ʻēʻa, ʻo vau te hoa. Nul ne vient au Père que par moi, que par Jésus. ʻAore roa atu hōʻē taʻata e tae i tōʻu Metua ra, maoti rā nā roto anaʻe iāna, ʻo Ietu Metia. Voilà, une fois que nous avons compris que nous avons besoin d'un sauveur, I muri aʻe i tō tātou māramaramaraʻa e au mau ā ia tātou i te hōʻē faʻaora. Une fois que nous avons compris de notre nature faible, péché, Te taime tātou ʻa māramarama i tō tātou paruparu i te nātura o te hara. Automatiquement, nous avons besoin de nous repentir, de la repentance. E māramarama ia tātou, e au mau ā ia tātou ʻia tātarahapa. Cette repentance, Dieu seul peut nous accorder. E teie nei tātarahaparaʻa ra, ʻo te Atua anaʻe tē nehenehe e hōroʻa mai ia tātou te reira. Et notre part, c'est de contempler Jésus tous les jours de notre vie. Tā tātou ʻohipa e au ʻia rave, ʻoia hoʻi te hiʻo tūtonu aʻe iāna mau mahana atoʻa. Seul Dieu peut nous accorder la repentance. ʻO te Atua anaʻe tē nehenehe e hōroʻa mai ia tātou te tātarahapa. Parce que Dieu, dans toute sa bonté, nous pousse à la repentance. I te mea te Atua i roto i tōna maitaʻi rahi roa ra, nāna anaʻe e hōroʻa mai te parau o te tātarahapa. La confession suivra. I reira ia te parau o te tātarahaparaʻa e haere mai ai. La confession, c'est de comprendre Te raveraʻa, te faʻanahoraʻa o te tātarahapa, te māramaramaraʻa ia. Enfin, c'est de comprendre que la confession sans réforme ou changement total de notre vie est nulle. E au ia te tahi tauiraʻa, ʻaita anaʻe teie nei tauiraʻa, ʻaita e roaʻa ia tātou te parau o te tātarahapa. Confesser, c'est se réformer, c'est changer de direction. Te tātarahaparaʻa, te hōʻē ia faʻanahoraʻa e taui ra tō tātou ʻāveiʻa. Confessez donc vos péchés les uns les autres et priez les uns pour les autres, afin que vous soyez guéris. Te fāʻiraʻa tā tātou mau hapa i te tahi e te tahi, e ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaorahia i roto i teie nei nātura hara. Nous sommes tous malades. E mau feiā maʻi anaʻe tātou. Nous avons besoin de guérison. E au mau ā ia tātou ʻia faʻaorahia. Et c'est Dieu qui nous donne cette guérison. E te reira faʻaoraraʻa nā te Atua anaʻe e hōroʻa mai. Pour recevoir la guérison, chers frères et sœurs, ʻIa roaʻa ia tātou teie nei faʻaoraraʻa. Nous devons nous confesser devant Dieu. E au ia tātou ʻia fāʻi tātou i mua i te Atua. Parce que Salomon nous dit : « Celui qui cache ses transgressions ne prospère point. » I te mea hoʻi tē nā ʻō ra te Māteri, taʻata e huna teie nei hara tāna ra. Ne prospère point. ʻAita e tupu. Mais celui qui les avoue, c'est-à-dire celui qui les révèle. Te taʻata ra ʻo tē faʻaʻite mai. Et non seulement avouer, révéler, mais aussi délaisser. ʻEiaha noa e faʻaʻite noa ra i tāna hara, e te vaiiho atoʻa ra i tāna hara. Le verset nous dit, on obtiendra la guérison, la miséricorde de Dieu. Tē parau nei te ʻīrava ē, e roaʻa iāna te oraraʻa, e te maitaʻi i roto i te Mesia. Une fois qu'on a la guérison, chers frères et sœurs, nous devons marcher chaque jour avec Dieu. Te taime e roaʻa ia tātou te faʻaʻoreraʻa hara, ʻaore rā te maitaʻi i roto i te Mesia, e au ia tātou ʻia taʻahi i te tahi taʻahiraʻa i muri iho i te tahi. Et pour cela, nous devons nous abandonner entièrement entre les mains de notre Sauveur. E nō te faʻatupuraʻa taua mau mea ra, e au ia tātou ʻia haʻaō ia tātou, ʻia faʻaō ia tātou i roto i te Mesia. L'abandon de soi-même. Te faʻaʻoreraʻa ia tātou, ia tātou iho. Vous savez, comprendre que Dieu veut tout ou rien. Tē māramarama ra tātou, te vāhi nei, tē hinaʻaro mai ra te Atua, tō ʻoe taʻatoʻaraʻa, ʻaore rā te hōʻē. Vous savez, l'esprit de prophétie nous dit que le plus grand combat que nous devons amener dans notre vie, Tē parau nei te vārua o te tohu, te ʻaroraʻa rahi roa tā tātou e au e rave i roto i tō tātou oraraʻa. C'est contre nous-mêmes. Terā ia ʻaroraʻa ia tātou iho. Contre le moi. I niʻa i terā vau. Mon égoïsme. Terā ʻāʻau teitei tōʻu. Et cela, nous ne pouvons que battre, être victorieux sur nous-mêmes lorsque nous nous abandonnons entre les mains de Dieu. E nehenehe tātou ʻia upoʻotiʻa i te taime noa tātou e tuʻu, e pupū i tō tātou taʻatoʻaraʻa i roto i te rima o tō tātou Atua. Jésus a dit, vous me cherchez et vous me trouverez. Tē parau na te Atua, e ʻimi mai ʻoutou iāʻu, e ʻitehia ʻoutou. Si vous me cherchez de tout votre cœur. Mai te peu e ʻimi mai ʻoutou iāʻu mā tō ʻāʻau atoʻa. Devons chercher de tout notre cœur. E au ia tātou ʻia ʻimi iāna mā tō ʻāʻau atoʻa. Nous devons nous impliquer dans cette recherche personnellement. E au ia tātou ʻia faʻaō ia tātou i roto i teie mau faʻanahoraʻa atoʻa. Et c'est ça, la guerre contre moi-même, le combat contre moi-même. E teie tōʻu ʻaroraʻa ra ia vau iho. Dieu nous donnera la solution. E hōroʻa mai te Atua te rāveʻa. Lorsque nous cherchons de tout notre cœur. ʻIa ʻimi tātou iāna mā tō ʻāʻau atoʻa ra. Une fois que nous avons trouvé Dieu, I te taime tātou ʻa ʻitehia ai. Une fois que nous avons délaissé tout cela, Taime tātou ʻa vaiiho ai te mau mea e faʻafifi ra i tō tātou oraraʻa. Je peux vous assurer la paix, l'assurance, la foi que Dieu nous donne. Nehenehe ia tātou e parau ē, tei roto ia tātou te parau o te hau, e te tiʻaturiraʻa tā te Atua e hōroʻa mai nei. Et cela, il suffit d'accepter et de croire en Dieu. E te reira mau faʻanahoraʻa, e au ia tātou ʻia tiʻaturi pāpū i te Atua. Avoir cette confiance en Dieu. Te tiʻaturiraʻa i te Atua. J'ai aimé l'illustration, hein, il y a pas longtemps, là. L'illustration nous dit que nous devons avoir confiance entre nos amis pour que nous puissions ne pas tomber. Mea roa nāʻu te faʻanahoraʻa i ravehia nei nō te mau tamariʻi, terā parau nō te tiʻaturiraʻa. E au ia tātou ʻia tiʻaturi atoʻa te taʻata. Lorsque Mataʻi s'est laissé tomber, je sais pas s'il s'est laissé tomber de toutes ses forces, est-ce qu'il s'est laissé réellement tomber ? ʻAita i pāpū roa iāʻu e terā taime faʻatoparaʻa o Mataʻi iāna, tōna ani taʻatoʻaraʻa terā, ʻaore rā. Ou bien il y a quelque chose quand même qui retient. ʻAore rā, tē vai ra paha te tahi māʻimi e te tāne tā faʻaherehere ra. Et le mur, est-ce que le mur, certainement, ils se sont dit, est-ce qu'on va pouvoir retenir Mataʻi ? E teie nei patu hoʻi e faʻahōhoʻahia ra, nehenehe ānei te patu e tāpeʻa mai iā Mataʻi i te taime ʻōna e faʻatopa atu ai iāna. Je peux vous assurer que lorsque vous avez confiance en Dieu, Nehenehe rā vau e parau atu iā ʻoutou, te taime ʻoutou ʻa tiʻaturi ai i te Atua. Dieu sera présent. E vai mai hoʻi te Atua. Dieu sera à votre côté. E vai mai te Atua i pīhaʻi iho iā ʻoe. C'est pourquoi je vous dis, c'est Jésus qui dit, tout ce que vous demanderez en priant. Nō reira te Atua parau ai ē, te mau mea atoʻa tā ʻoutou e ani mai nā roto i te pure. Croyez que vous l'avez reçu et vous le verrez s'accomplir. ʻA tiʻaturi ē, ʻua roaʻa iā ʻoutou te reira, e ʻite ʻoutou taua mau mea ra ʻia tupu mai. La pierre de touche. Nous avons, c'était jeudi, c'était mercredi soir. La pierre de touche, cet élément est utilisé par les bijoutiers. Teie ʻōfaʻi ʻo tē raveravehia e te taʻata. Pour voir la qualité des diamants. ʻIa nehenehe ʻia ʻitehia te ʻunaʻunaraʻa mau o teie nei ʻōfaʻi nei. Qu'est-ce qu'ils font ? Ils essuient le diamant sur cette pierre et ils mettent un liquide. Et lorsque la couleur apparaît, ben, on pourra dire la qualité de ce diamant. Nō te tāmāraʻa teie nei ʻōfaʻi nei, e tuʻuhia atu ia te tahi mau rāveʻa i niʻa iho iāna, nō te ʻunaʻunaraʻa teie nei ʻōfaʻi ʻia ʻānapa mai. Voilà, la pierre de touche, c'est pour voir le vrai, exact, le vrai du faux. Te auraʻa, e au ia ʻia tuʻuhia teie nei mau rāveʻa nei, ʻia nehenehe ʻia ʻitehia te mea mau. Parce qu'il faut comprendre qu'il ne faut pas se fier aux apparences. E au ia tātou i māramarama, ʻeiaha tātou e hiʻo mata noa. Nous avons vu certainement aussi dans notre passage de ce matin qu'à la fin des temps, qu'est-ce qu'il y aura ? ʻUa ʻite paha tātou i te paraparauraʻa o te poʻipoʻi nei, i te tau hopeʻa, e aha te ʻohipa e tupu mai. Il y aura des personnes qui auront cette apparence religieuse. E rave rahi mau taʻata e hōhoʻa rāpae noa tō rātou, hōhoʻa paieti tō rātou. Ce sont des personnes qui n'ont pas été fracassées sur le rocher qui est Jésus-Christ. Mau taʻata teie ʻaita i haʻapararihia i niʻa i te papa ʻoia hoʻi ʻo Ietu. Ce sont des personnes qui, comme vous et moi, viennent à l'église. Mai terā mau taʻata, mai ʻoutou e ʻo vau atoʻa nei, e haere mai nei i te pureraʻa. Qui s'assoient devant. Tē pārahi nei i niʻa i te mau pārahiraʻa. Qui observent l'école du sabbat. Tē paraparau ra i te taime haʻapiʻiraʻa tāpati. Mais qui n'ont pas été touchés par Jésus-Christ lui-même. ʻAita rā tō rātou ʻāʻau i tauhia e te parau nō te Atua. Malheureusement, Paul va dire à la fin du verset, éloignez-vous de ces personnes-là. Te vāhi peʻapeʻa rā i te mea tē faʻahiti ra ʻo Pauro e faʻatea ʻē mai ʻoutou i taua mau taʻata ra. Paul ne dit pas fausser. Ce que veut dire par là, ne pas prendre justement ce comportement. ʻAita ʻo Pauro e nā ʻō mai ra ia tātou e faʻatea ʻē roa atu. ʻAita, tē nā ʻō ra ʻo Pauro ē, ʻeiaha tātou ʻia rave i te reira mau peu. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Mai te peu ē te hōʻē taʻata tei roto ʻōna i te Metia ra, e taʻata ʻāpī ʻoia. Les choses anciennes sont passées. Voici, toutes choses sont devenues nouvelles. Te mau peu tahito, ʻua oti te reira, e te taime ra, e mau faʻanahoraʻa ʻāpī anaʻe. Parce que c'est Christ qui vit en moi, dira Paul. Si Christ en vous, nous aurons une nouvelle nature, une nouvelle vie. Mai te peu ē tē ora ra te Metia i roto ia tātou, e roaʻa ia tātou te hōʻē huru ʻāpī. ʻO Ietu tē ora nei i roto iāʻu. La croissance en Jésus-Christ. Te tupuraʻa i roto i te Metia. Comprendre que comme la lumière fait croître, il n'y a que Jésus qui peut nous faire grandir. Te māramaramaraʻa tātou ē nā te mōrī e faʻatupu i roto ia tātou, te ʻiteraʻa ia tātou ē nā Ietu anaʻe e faʻatupu te reira mau mea. Vous savez, les plantes ont besoin de lumière pour croître. ʻIte tātou te mau rāʻau tanu atoʻa e au te hihi mahana. C'est comme nous aussi. Nous avons besoin de cette lumière, et la lumière, c'est Jésus. Mai ia tātou atoʻa, e au atoʻa ia tātou teie nei hihi māramarama, ʻoia hoʻi te māramarama ʻo Ietu ia. Pour grandir. Nehenehe tātou ʻia tupu. Oui, nous sommes une plantation de l'Éternel. ʻOia mau, e faʻaʻapu tātou nō Iehova. Soyons heureux parce que Dieu nous qualifie comme ses plantes. ʻA ʻoaʻoa anaʻe i te mea ē tē faʻahōhoʻa mai ra ʻoia ia tātou mai tāna mau rāʻau tanu. Une plantation de l'Éternel pour servir à sa gloire. E mau rāʻau nōna, nō tōna hanahana, ʻia nehenehe e tāvini iāna. Nous sommes la propriété du Christ, de Dieu. E mau tamariʻi anaʻe tātou nā te Atua. Nous devons servir. E au mau ā ia tātou ʻia tāvini. Servir pour sa gloire. ʻIa tāvini iāna nō tōna hanahana. Et justement, nous allons justement venir l'œuvre de la vie. Lorsque Christ habite en nous, nous allons manifester quelque chose de puissant. E teie nei, haere mai tātou i niʻa i te parau o te faʻanahoraʻa ʻia ō anaʻe te mea tātou i roto i te Metia. Comprendre que servir fait partie de la vie du chrétien. Te māramaramaraʻa tātou ē te tāviniraʻa, te hōʻē te reira faʻanahoraʻa i te oraraʻa, te hōʻē te reira. Vous savez, lorsque nous avons été transformés par la puissance de l'Esprit. ʻIa ʻite mai tātou, te taime tātou ʻa tauihia i roto i te Metia. Lorsque nous allons rencontrer Jésus dans notre vie. Te taime tātou ʻa fārerei ai i te Atua i roto i tō tātou oraraʻa. Chers frères et sœurs, nous n'allons pas rester oisifs. Mau hoa here, ʻaita tātou e vai noa. Nous allons être poussés. E tūraʻihia rā tātou. Premièrement, à servir notre Dieu. Nā mua roa i te tāviniraʻa i tō tātou Atua ia Ietu. Et automatiquement, nous serons poussés aussi à servir notre prochain. E i muri mai i te reira rā, te tāviniraʻa ia i tō tātou mau taʻata. C'est l'exemple même que Jésus a donné à chacun de nous. Hōʻē te reira hiʻoraʻa tā Ietu i hōroʻa mai nei ia tātou tātaʻitahi. C'est ainsi que le Fils de l'homme est venu, non pour être servi, mais pour servir. Nō te reira te Tamaiti a te taʻata e haere mai ai, ʻeiaha ʻia tāvini, ʻia haere mai ra e tāvini. Servir et donner sa vie comme la rançon de plusieurs. Haere mai e tāvini, e hōroʻa atoʻa tōna oraraʻa ei hoʻo nō te taʻatoʻa. Connaître Dieu, c'était notre 10e sujet. Te ʻiteraʻa ʻo vai te Atua, te 10raʻa ia o tā tātou tumu parau. Connaissons-nous Dieu ? Est-ce que nous connaissons Dieu ? ʻUa mātau ānei tātou i te Atua? C'est une question, hein, on peut se poser. Est-ce que je connais Dieu ? E uiraʻa teie, mātau ānei vau i te Atua? Nous avons vu, justement, avant, ayons l'apparence, hein, l'apparence de la religion. ʻUa ʻite mai ra tātou nā mua aʻe terā noa parau hōhoʻa noa. Parce que nous n'avons pas connu réellement Dieu. Nō te mea, ʻaita tātou i ʻite maitaʻi ʻo vai ra te Atua. Comment devons-nous connaître Dieu ? Nā hea rā tātou e ʻite ai ʻo vai te Atua? Parce qu'il nous dit ici, comprendre qu'une connaissance intime de Dieu est obligatoire pour chacun de nous. Te ʻiteraʻa tātou i te māramaramaraʻa ʻo vai mau ā te Atua e au ia tātou. Comment veux-tu connaître Dieu ? Comment je peux connaître mon frère Rodrigue ? Nā hea vau te ʻiteraʻa i te Atua, nā hea vau te ʻiteraʻa tōʻu taeaʻe ia Jobic? Comment je peux connaître telle personne ou telle personne ? Nā hea vau ʻite i te tahi taʻata, i te tahi taʻata? Voilà. En le côtoyant, en vivant avec lui, en ayant ce partage. Te faʻahoaraʻa ia iāna i te hōʻē autaeaʻeraʻa i roto iāna, e te hōʻē tāuʻaraʻa parau e ʻōna atoʻa ra. Qui c'est la personne qui me connaît bien, moi ? ʻO vai te hoa ʻo tē ʻite maitaʻi i tōʻu huru? Si ce n'est que ma femme. ʻO tōʻu anaʻe ia hoa vahine. Pareil pour moi, je connais mieux ma femme que quiconque. Nā reira atoʻa iāʻu nei, mea ʻite atoʻa vau tōʻu hoa vahine. Pourquoi ? Parce que nous vivons ensemble. Nō te aha, nō te mea tē ora ʻāmui nei māua. Et c'est cela, connaître Dieu. ʻO te reira atoʻa ia te faʻanahoraʻa e tō ʻoe Atua. C'est de vivre avec Dieu. Non pas le sabbat uniquement, mais Terā ia oraraʻa e te Atua atoʻa ra, ʻeiaha te tāpati noa. Non pas seulement le matin, lorsque je me lève. ʻEiaha atoʻa te poʻipoʻi noa, te taime ʻo ʻa tiʻa mai ai, mai niʻa mai tōʻu raʻi. Connaître Dieu, c'est de vivre tout son temps avec lui, avec notre Seigneur, notre Sauveur. Te mātauraʻa i te Atua, ʻoia hoʻi te ora tāmauraʻa ia e tō tātou Atua, e tō tātou Faʻaora. Vous savez, connaître Dieu, ça a rapport à la vie éternelle. Te ʻiteraʻa te Atua, e faʻatuehia te reira i te oraraʻa mure ʻore. Et c'est ce que Jésus va dire à ses disciples. Or, la vie éternelle. ʻO tā Ietu ia e faʻahiti nō te niʻa i tāna mau pipi. Te ora mure ʻore. La vie éternelle, c'est qu'ils te connaissent, toi, le seul vrai Dieu. ʻĀreʻa rā te ora mure ʻore, i te ʻiteraʻa ē ʻo ʻoe te Atua anaʻe ra. Et celui que tu as envoyé, Jésus-Christ. E ʻo tei tono mai ia Ietu Metia. Chers amis, chers frères et sœurs, appliquons-nous à connaître davantage notre Seigneur, notre Sauveur, Jésus-Christ. Mau hoa here, mau taeaʻe, mau tuahine. ʻIa haʻamātau tātou i tō tātou ʻatiraʻa e tō tātou Atua ʻo Ietu. En réalité, nous, Dieu nous se révèle à nous par différents moyens. I te parau mau, e faʻaʻite mai ʻōna ia tātou. Dieu se révèle à travers la nature. Tē faʻaʻite mai nei ʻōna ia tātou, nā roto i te mau nātura. Lorsqu'on voit de belles fleurs dans nos jardins, Te taime tātou ʻa ʻite ai te mau tiare nehenehe mau ā i roto i tā tātou mau faʻaʻapu. Des oiseaux qui chantent tôt le matin. Teie mau manu e hīmene nei i te mau poʻipoʻi atoʻa. Le bruit de la rivière ou des mers qu'on entend. Te mau ʻāhehe o te tahora pape ānei, o te miti ānei. Tout cela, c'est Dieu qui l'a fait. Taua mau mea atoʻa ra. Dieu se révèle aussi. ʻO te Atua iho tē faʻaʻite mai nei. Se révèle aussi à partir des éléments de notre vie. Tē faʻaʻite mai nei ʻōna i roto i te mau faʻanahoraʻa o tō tātou oraraʻa. Dieu se révèle à travers sa parole, la Bible. Tē faʻaʻite mai nei ʻōna iāʻu i roto i tāna parau. Chers frères et sœurs, Dieu nous donne beaucoup de moyens pour que nous puissions le connaître intimement. Mau taeaʻe, mau hoa here, tē faʻaʻite mai nei te Atua ia tātou i te mau rāveʻa atoʻa ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite ʻo vai rā ʻōna. Nous avons la vie éternelle lorsque nous connaissons Dieu. Tei ia tātou ra te ora mure ʻore, te taime tātou ʻa ʻite ai ʻo vai rā te Atua. Une chose essentielle aussi, c'est la prière. Te tahi faʻanahoraʻa atoʻa i roto i tō tātou oraraʻa, ʻoia hoʻi te pure. La prière et la louange envers notre Seigneur, envers notre Dieu. Te pureraʻa e te hīmeneraʻa i tō tātou Atua. La prière, dira sa servante, est la respiration de l'âme, de notre âme. Te pureraʻa, ʻua riro te reira te hōʻē hutiraʻa hoʻi nō tō tātou vārua. Comme nous avons besoin d'oxygène pour vivre, Mai tā tātou e hiaʻai atoʻa ra te aho nō te ora. Nous avons besoin de la prière pour notre âme spirituelle, pour la vie de notre âme intérieure. E au atoʻa ia tātou te pure nō te hutiraʻa aho o tō tātou vārua. Paul dira, priez sans cesse. Tē parau ra Pauro ē, e au ia tātou ʻia pure tūtū, Tūtū ʻore. Tūtū ʻore. Est-ce que vous pouvez prier ? Qu'est-ce que cela veut dire, prier sans cesse ? E aha te auraʻa o te parau ē te pure tūtū ʻore ra? Est-ce que c'est prier tout le temps, en conduisant, prier, est-ce que c'est Prier, qu'est-ce que cela veut dire pour nous, prier ? Te auraʻa hōʻē ïa faʻanahoraʻa e, taime ʻoe tē faʻahoro ra te pereʻoʻo e pure, mau taime atoʻa e pure noa ʻoe, pure noa ʻoe. Te reira ānei? C'est que, voilà, c'est une vie de prière. C'est que nous avons, Te oraraʻa pure ïa. Nous avons besoin de la prière. Nous avons besoin de la présence de Dieu. E au mau ā ia tātou ʻia ora mai te reira te huru. Et c'est ça. Vie de prière, c'est passer du temps avec cette relation avec Dieu. Te hōʻē oraraʻa i roto i te pure, te hōʻē ïa taime rahi tā tātou e faʻataʻa nei e tō tātou Atua. Nous avons réellement besoin de prier. E au mau ā ia tātou ʻia pure. Parce que nous savons, si nous avons étudié le trimestre dernier l'histoire de Job. ʻUa tuatāpapa mai na tātou te ʻāʻamu o Iopa te tuatāpapa i maʻiri aʻe nei. Nous avons vu et nous avons compris que ça dépasse notre entendement. Même Job, tout ce qui lui arrive. E ʻua māramarama maitaʻi tātou te mau faʻanahoraʻa i tupu nei iā Iopa, ʻaita atoʻa Iopa i māramarama roa ra te mau faʻanahoraʻa tā te Atua e faʻanaho mai ra. Nous avons vu que c'était un conflit entre le bien et le mal, entre Dieu et l'ennemi. ʻUa ʻite tātou e hōʻē te ʻaroraʻa e tupu nei i roto i te maitaʻi e te ʻino, i roto i te Atua e te ʻenemi. Malheureusement, Job est au milieu de tout cela. I roto rā teie nei ʻaroraʻa, ʻo Iopa tē vai nei i rōpū. Chers amis, nous sommes aussi appelés à être comme des Job. Mau hoa here, tītau-atoʻa-hia tātou ʻia riro mai, mai iā Iopa atoʻa ra. Il y aura des moments où nous n'allons pas comprendre ce qui nous arrive. E vai paha te tahi mau taime, ʻaita tātou e māramarama ra te mau faʻanahoraʻa e tupu nei. Et si nous n'avons pas été fracassés sur le rocher, si nous n'avons pas cette relation par la prière, Mai te peu ē, ʻaita tātou i haʻapararihihia i niʻa i te papa, ʻaore rā, teie nei ʻatiraʻa tō tātou e tō tātou Atua, nā roto i te pure. Nous allons certainement dire comme la femme de Job, maudis Dieu. E ʻere paha tātou e parau atoʻa, e parau mai te vahine a Iopa i parau na, ʻa faʻaʻino atu tēnā Atua. Nous avons besoin de prière. Nous avons besoin de la prière tous les jours de notre vie. E au mau ā ia tātou ʻia faʻaea i roto i terā oraraʻa pure i te mau mahana atoʻa ra. C'était notre sujet, cela d'hier. Tā tātou ïa tumu parau i ravehia ana i napō ra. Avant-hier soir, et ainsi tous les jours. E te tahi mau pō i maʻiri roa atu. Aujourd'hui, que faire des doutes ? Teie mahana nei, e aha te ʻohipa e au ia tātou ʻia rave i te taime e tōʻaruʻaru ai. Mais avant d'entamer le thème de ce matin, nous allons entonner le chant thème. Nā mua rā tātou e haere atu i te tumu parau, hīmene mai tātou te hīmene o te tumu. J'inviterai les membres MRF de venir devant. Nous allons entonner ce chant. Si le chemin n'est pas toujours facile. Nous allons entonner ensemble, hein, avec vous. Il est vrai dans notre vie, hein, le chemin n'est pas toujours facile. Mais avec la parole de Dieu nous dit, le meilleur chemin, c'est justement en Jésus-Christ. Même s'il n'est pas facile. ʻOia mau ā te ʻēʻa, e ʻere hoʻi te mea ʻōhie. Terā rā, ʻia vaiiho anaʻe tātou nā te Atua e arataʻi, i reira e ʻōhie ai te mau mea atoʻa ra. Il y aura la paix, te hau, la joie, te ʻoaʻoa, l'assurance, e te haʻapāpūraʻa. Sur ce chemin qui mène à la vie éternelle. I niʻa i te ʻēʻa e ʻāfaʻi ra ia tātou i te ora mure ʻore. Et je pense que pour ce chant, nous nous invitons à tous vous lever ensemble. C'est notre chant thème. Le chemin n'est pas toujours facile. On y va ? Le chemin. Trois, quatre. Le chemin n'est pas toujours facile et il connaît des hauts et des bas. Cela ne t'empêche pas de sourire et de faire chanter ta joie. Oh, laisse chanter la joie de ton cœur, même dans l'obscurité. Oui, laisse chanter la joie de ton cœur, la lumière vient la joie de ton cœur, la lumière bientôt brillera, brillera, brillera. La lumière bientôt Je vous invite à la prière. Inclinons la tête. Oui, Seigneur Dieu, notre bon et tendre Père céleste. Certes, le chemin est difficile, ce chemin rocailleux, ce chemin tortueux. Mais au bout de ce chemin, tu nous le dis, c'est la vie éternelle. Seigneur, aide-nous à marcher et nous voulons te glorifier. Si nous sommes dans ce chemin, nous voulons te remercier. Car au bout, après l'obscurité, il y aura cette lumière. Seigneur, ce matin, tu nous apprends à ne pas douter. Tu nous apprends à vivre dans cette confiance totale en toi. Et nous voulons te demander ton esprit avant que nous allons partager le message de ce matin. Ouvre notre cœur et conduis-nous à travers ton esprit. En Jésus, nous te prions. Amen. Que faire des doutes ? E aha te ʻohipa e au ia tātou ʻia rave i mua i te hōʻē faʻanahoraʻa tōʻaruʻaru tō tātou ʻāʻau? Nous devons arriver à cet objectif. E au ia tātou ʻia tae i teie nei fā. Accepter qu'on ne peut tout comprendre. Te māramaramaraʻa o te mau faʻanahoraʻa atoʻa ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite. Mais que Dieu nous donne suffisamment Tē hōroʻa mai nei te Atua ia tātou. pour croire en lui. Nō te raveraʻa. Pour croire dans sa bonté. I tōna aroha. C'est vrai, Deutéronome nous dit dans chapitre 29 au verset 29. ʻOia mau, te Torinetia tē parau mai nei tātou i roto i te Deutéronome, tē parau mai nei tātou i roto i te pene 29, i te ʻīrava 29. Les choses cachées sont à l'Éternel, notre Dieu. Te mau mea moʻe, tei te Atua ra te reira. Les choses révélées sont à nous et à nos enfants. Te mau mea faʻaʻitehia mai nā tātou te reira e tā tātou mau tamariʻi. À perpétuité. E te mau tau atoʻa ra. Afin que nous mettions en pratique toutes les paroles de cette loi. ʻIa nehenehe tātou ʻia rave teie nei mau faʻanahoraʻa mai te mau parau atoʻa e hōroʻahia mai i te ture. Qu'est-ce que ce verset veut nous dire ? E aha tā te ʻīrava hinaʻaro nei e parau mai ia tātou? Avez-vous des doutes ? Tē vai ra ānei te tōʻaruʻaruraʻa i roto ia tātou? Qu'est-ce que le verset veut nous dire ? E aha tā te ʻīrava hinaʻaro nei e parau mai ia tātou? Je voudrais prendre un temps. Chacun. Si vous pouvez discuter entre deux. Tē hinaʻaro nei au ʻia rave tātou te hōʻē taime, mai te peu e nehenehe tātou e ʻāparau tō piti ānei. Sur ce verset, les choses cachées sont à l'Éternel notre Dieu, et les choses révélées sont à nous et à nos enfants à perpétuité. I niʻa i teie nei tumu parau, te mau mea moʻe, tei roto i te reira te Atua, e te mau mea faʻaʻitehia mai ia tātou, nā tātou te reira te mau metua, e tā tātou mau tamariʻi. Afin que nous mettions en pratique toutes les paroles de cette loi. ʻIa nehenehe atu ia tātou ʻia faʻaʻohipa te mau faʻanahoraʻa nei i roto i te ture a te Atua, i roto i tō tātou oraraʻa. Je vous invite à discuter entre votre voisin, deux. Essayez de partager que veut dire ce verset par rapport à notre thème. Tāmata atu ia tātou e ʻāparau, te tahi e te tahi, i mua i teie nei ʻīrava. Je vous laisse 10 minutes. E vaiiho atu ia tātou 10 miniti, tāua ra parau. Voilà, nous allons... Merci, hein, je voudrais vous remercier. Nous allons arrêter le partage. Je sais que vous avez beaucoup de choses à dire, hein. Terā tē tiʻaturi nei māua e mea rahi roa tō ʻoutou mau manaʻo. C'est vrai, c'est un verset difficile. Parau mau, mea fifi riʻi hoʻi teie nei ʻīrava. Il y a des choses qui sont cachées. Tē vai nei hoʻi te tahi mau faʻanahoraʻa ʻo tei hunahia. Et ces choses-là, c'est la propriété de notre Sauveur, de l'Éternel. E taua mau mea ra, e tuhaʻa ia nā te Atua. Et les choses révélées sont à nous. E te mau mea ra e faʻaʻitehia mai, nā tātou te reira. Et c'est ça qu'on doit préserver. E te reira te mau mea tā tātou e faʻaherehere. Voilà. Je vous invite, nous allons passer un moment de prière individuel. Terā, faʻaea mai tātou i roto i te hōʻē taime pure tātaʻitahi. Nous allons prier individuellement, partager, demander à Dieu vos doutes, partager à Dieu vos doutes et demandez-lui son aide pour vous accorder la paix. I roto i tā tātou pure, e ani tāparu tātou i te Atua, i te tautururaʻa ia tātou, i roto i terā feʻaʻaraʻa e vai ra i tō tātou ʻāʻau. Voilà, mettons-nous en prière et juste, il y aura un chant. Je vous invite à vous lever lorsque vous allez entendre le chant. Te taime e faʻaroʻo ai ʻoutou i te hōʻē hīmene i faʻaotohia, faʻaoti atu i tā tātou taime pureraʻa. Prions. Trois, quatre. Secours-moi, prends ma main, Seigneur, je lutte en vain. Dans la nuit, dans le froid, dans l'orage, mon effort me trahit, il me faut ton appui. Prends ma main et me rends le courage. Seigneur, que tu puisses dissiper ce doute dans chacun de nous et que tu puisses remplacer par cet amour que tu as en nous. En Jésus, nous te prions. Amen. Amen. Bien des chrétiens, et particulièrement des jeunes dans la foi, sont parfois troublés par des suggestions de scepticisme. E rave rahi mau Teretetiano, i roto i tō rātou tiʻaturiraʻa, ʻua ʻārepurepu i tō rātou mau feruriraʻa. Scepticisme, c'est-à-dire, ils ont des doutes, hein ? Ils doutent. I roto i tō rātou oraraʻa, tē vai nei te hōʻē feʻaʻaraʻa i roto i tō rātou manaʻo. Il y a dans la Bible bien des choses qui ne peuvent expliquer ni même comprendre. E rave rahi mau faʻanahoraʻa i roto i te Pīpīria, ʻaita e nehenehe ia rātou ʻia tātara, e ʻia māramarama atoʻa. Et Satan s'en sert pour ébranler leur foi dans les Saintes Écritures. E te reira tō Tātani faʻapūairaʻa iāna nō te haʻahiʻaraʻa i tō rātou mau feruriraʻa. Ouais. Dans l'école du sabbat, le Saint-Esprit est Dieu. I roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati, tē parauhia ra te parau nō te Vārua Maitaʻi, ʻo te Atua te reira. Mais n'oublions pas, quand on pense au Saint-Esprit, nous avons affaire à un mystère divin. ʻIa paraparau nei rā tātou te parau nō te Vārua Maitaʻi, tē ʻite ra tātou te hōʻē faʻanahoraʻa moʻe, nō te moʻaraʻa o te Atua. La nature de cet esprit est un mystère en elle-même. Te huru o teie nei nātura nei, mea moʻe atoʻa i roto i tō tātou faʻanahoraʻa. Dieu ne nous demande jamais de croire sans donner à notre foi des preuves suffisantes. ʻAita te Atua e tītau mai nei ia tātou ʻia tiʻaturi, e ʻaita e hōroʻa mai nei i te tahi mau faʻanahoraʻa nō te haʻapāpūraʻa ia tātou taua mau mea ra. Son existence, son caractère, la véracité de sa parole, tout cela est établi par des témoignages. Tōna parau mau e tāna atoʻa mau faʻanahoraʻa e faʻaʻite mai ra ia tātou, te faʻanahoraʻa mau e vai ra i roto iāna. Qui en appellent à notre raison, et ces témoignages sont en abondance. ʻOia hoʻi te faʻaʻiteraʻa e te mau ʻite, ʻo tei rave na i te faʻanahoraʻa tā te Atua i rave i roto i tō rātou oraraʻa. Où nous pouvons trouver le caractère de Dieu, la vérité sur Dieu, si ce n'est dans sa parole. I hea tātou e ʻite ai i te parau mau nā te Atua, mai te peu ē ʻaita i roto anaʻe i tāna parau. Toutefois, Dieu n'a jamais enlevé la possibilité du doute dans chacun de nous. ʻAita atoʻa rā te Atua i tātara ʻē te parau nō te feʻaʻaraʻa i roto i tō tātou manaʻo. Dieu, je disais tantôt, se révèle dans les œuvres de ses mains, c'est-à-dire dans la nature, par la nature. I parau noa i nā ʻō nei, tē faʻaʻite mai ra te Atua ia tātou iāna, nā roto i te mau nātura atoʻa e faʻaʻite mai nei ia tātou. Dieu nous parle aussi par des événements de notre vie. Tē paraparau atoʻa mai ra te Atua ia tātou, nā roto i te mau ʻohipa e tupu nei i roto i tō tātou oraraʻa. Dieu nous parle dans sa parole. Tē paraparau mai nei te Atua ia tātou, nā roto i tāna parau. Dieu nous parle par les prophètes, par ses serviteurs. Paraparau mai nei, nā roto i tāna mau perofeta, tōna mau tāvini. Voilà, Dieu nous donne beaucoup de moyens pour croire en lui. Tē hōroʻa mai nei te Atua e rave rahi mau rāveʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite. Job va dire, prétends-tu sonder les pensées de Dieu ? ʻO Iopa tē parau nei ē, ʻua ʻite ānei hoʻi tātou i te manaʻo o te Atua? Parvenir à la connaissance parfaite du Tout-Puissant. Te ʻiteraʻa tātou i te māramarama o te vai ra e a muri noa atu. Peut-on comprendre la totalité de la pensée de Dieu ? Nehenehe ānei tātou ʻia māramarama te ʻāʻanoraʻa o te faʻanahoraʻa o te Atua? Son serviteur va rajouter, elle est aussi haute que les cieux. Elle est aussi haute que les cieux. Que feras-tu ? Tē parau ra tōna tāvini ē, mea teitei aʻe ʻōna i te mau raʻi atoʻa ra, e aha ia tā ʻoe ʻohipa e au ʻia rave? Je sais pas si vous avez été sur la plus haute des montagnes ici à Tahiti, mais seulement très peu peut-être. Moi, j'ai jamais été, j'étais à Aorai, mais pas à Orohena. ʻAita i ʻite, ʻua haere ānei te tahi pae o ʻoutou i niʻa i te mouʻa teitei roa i niʻa i Tahiti nei. Voilà. Et ici, là, il dit ici, Job, sa pensée est au-dessus, au ciel. E ʻū nei te parau faʻahiti ra Iopa, tōna mau manaʻo, tōna mau faʻanahoraʻa, tē teitei atu ā i te mau raʻi. Plus profonde que le séjour des morts, que sauras-tu ? Hohonu atu ā i te faʻanahoraʻa o te mau taʻata pohe, e aha ia te mea tā ʻoe i ʻite? Il est impossible à un esprit borné de comprendre parfaitement les œuvres ou le caractère infini de Dieu. ʻEita roa te hōʻē feruriraʻa taʻata noa ʻia feruri te parau o te ʻāʻanoraʻa o te here te Atua. Cet être saint, divin, Te hōʻē faʻanahoraʻa moʻa. Demeurera toujours enveloppé de mystères, même pour l'esprit les plus transcendants ou bien les plus intelligents. E vai noa ʻōna i roto i te hōʻē faʻanahoraʻa moʻe i mua i te aro o te taʻata, e noa atu e aha te huru te māramarama o te reira taʻata. Même le plus intelligent de l'homme actuellement ne pourra pas parvenir à percevoir la pensée de Dieu. Noa atu e aha te huru te māramarama o te reira taʻata. ʻEita roa atu e tiʻahia iāna te ʻite, te huru mau, te faʻanahoraʻa, e te ʻāʻanoraʻa o te Atua. Paul pousse cette exclamation en disant dans Romains chapitre 11, verset 33, Tē tūraʻi ʻahu nei Pauro i roto i te Roma i te pene 11 e te ʻīrava 33. Ô profondeur de la richesse, de la sagesse et de la science de Dieu. I roto i te hohonuraʻa o te paʻari o te Atua. Que ses jugements sont insondables et ses voies incompréhensibles. I roto i te fānaʻoraʻa o te te faufaʻaraʻa o tāna mau haʻavāraʻa ia tātou. ʻAore roa e tiʻahia e te taʻata. Chers frères et sœurs, la parole de Dieu nous présente des mystères qui ne pourront jamais être sondés. Mau hoa here, tē faʻahiti ra te mau parau, te māramarama, te paʻari o te Atua, ʻeita roa e te taʻata ʻia feruri. Par exemple, l'entrée du péché dans le monde. Te ōraʻa mai te parau o te hara i roto i teie ao. Qui a poussé Satan à pécher ? Nā vai i tūraʻi ia Tātani ʻia hara? On ne pourra jamais comprendre. Tā tātou e māramarama te faʻanahoraʻa nei. Mais Satan a péché. Terā rā, ʻua topa Tātani i te hara. L'orgueil est venu dans le cœur de Satan. ʻUa ō mai te ʻāʻau. C'était pas Satan, c'était Lucifer, hein. ʻOia hoʻi, ʻo Rutufero. L'orgueil est venu, alors que tout était parfait. ʻUa ō mai te ʻāʻau teitei, i te reira taime hoʻi, mau mea atoʻa, mea ʻāfaro anaʻe. On ne pourra pas comprendre l'incarnation du Christ. ʻEita tātou e māramarama te faʻaōraʻahia mai te Atua i te huru taʻata. Pourra jamais comprendre. Pourra pas comprendre la résurrection de Jésus. ʻEita tātou e māramarama mea nāfea rā te Fatu i tiʻa faʻahou mai ai mai roto mai te pohe. Il y a beaucoup d'autres faits que nous ne pourrons pas comprendre. E rave rahi atu ā mau faʻanahoraʻa i tupu, ʻeita tātou e māramarama. Les choses cachées sont à Dieu. Te mau mea moʻe, tei te Atua rā te reira. Les choses révélées sont à nous. Te mau mea faʻaʻitehia mai, à nos enfants, nā tātou te reira. À perpétuité. E tae roa atu i te hopeʻaraʻa. Et même Pierre va dire, même dans les passages, dans la parole de Dieu, Petero atoʻa tē parau nei, i roto atoʻa mau faʻahitiraʻa. Il y a des points difficiles à comprendre. Tē vai nei te tahi mau faʻanahoraʻa fifi roa ʻia māramaramahia. Dont les personnes ignorantes et mal affermies tordent le sens pour leur propre ruine. Te tahi mau taʻata e rave nei i te mau parau a te Atua e tāviri ai i te parau ʻia riro ei faʻanahoraʻa nō rātou faʻatiʻaraʻa i tō rātou mau hinaʻaro. Il y a des points difficiles dans la parole de Dieu à comprendre. Tē vai nei te mau faʻanahoraʻa fifi ʻia māramaramahia. N'allons pas chercher notre explication. ʻEiaha tātou e tāmata te ʻimiraʻa tā tātou iho tātararaʻa. Parce qu'on dit ici, nous allons tordre le message. I te mea tē nā faʻahitihia ra i ʻō nei, nehenehe tātou e tāviri i te parau. Tordre le sens du message. Tāviri te auraʻa o te parau, faʻahitihia ra. Nous devons nous rendre compte que la compréhension parfaite des grandes vérités de la parole de Dieu nous échappe. ʻIa au tātou ʻia ʻite te faʻanahoraʻa rahi e te parau mau nā te Atua, te tahi taime te hahi ʻē ra. C'est simplement reconnaître qu'un esprit borné, incapable de concevoir l'infini, c'est-à-dire notre nature pécheresse, Te auraʻa, ʻeita e nehenehe ia tātou, i roto i tō tātou nātura hara i te māramarama i tāna parau. Même avec toute notre connaissance, nous sommes limités. Noa atu ā ia mea māramarama roa ʻino tātou, ʻua faʻatanuhia ra, tāʻotiʻahia tō tātou māramarama. Nous ne pourrons pas saisir les desseins de l'omniscient. ʻEita tātou e māramarama i te tahi mau faʻanahoraʻa tā te Atua e tuʻu mai nei. Il y a une catégorie de preuves accessibles aux plus ignorants comme aux plus savants. Ce sont celles de l'expérience. E rave rahi mau faʻanahoraʻa e tupu nei i roto i tō tātou oraraʻa, tā te Atua e hinaʻaro nei e haʻamāramarama mai ia tātou, maoti rā, te mea mau faʻanahoraʻa ia e tupu nei i roto i tō tātou oraraʻa. Dieu nous invite à éprouver pour nous-mêmes la vérité de sa parole et la certitude de ses promesses. Tē hinaʻaro mai nei te Atua ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia fāriʻi i te mau faʻanahoraʻa nei, e ʻia tāmata tātou i te ʻite o te parau mau ānei teie tā tātou e faʻaroʻo nei. Que dit sa servante ici ? Il dit, pour comprendre, nous devons passer par des moments d'expérience personnelle avec notre Seigneur. Te tahi mau taime e au ia tātou ʻia ō i roto i te tahi mau faʻanahoraʻa, e te tāmataraʻa, ʻia nehenehe atu ia tātou ʻia māramarama te hinaʻaro tā te Atua e hinaʻaro mai ra nō tātou. Dieu nous comblera de notre manquement lorsque nous allons passer des moments forts avec lui, par des expériences. E haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, te taime tātou ʻa ō ai i roto i te mau tāmataraʻa, i te ʻiteraʻa tātou, te māramarama tā te Atua e hinaʻaro mai ra ʻia māramarama tātou. Psaume va dire, sentez et voyez combien l'Éternel est bon. ʻA hiʻo na, e te maitaʻi rahi tō tātou Atua. Sentez, voyez comment Dieu est bon. ʻA hiʻo na e ʻa ʻite te maitaʻi rahi tō tātou Atua. Il dit ici, sentez, voyez, c'est-à-dire appréciez, goûtez, touchez. Tē nā ʻō ra te parau e faʻaʻite mai ia tātou ē, ʻia nehenehe tātou ʻia tāpeʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite taua mau mea ra i roto ia tātou. expérimenter personnellement combien l'Éternel est bon. ʻIa nehenehe tātou ʻia ora i roto i teie nei faʻanahoraʻa, e i te pāpūraʻa tātou ē, mea maitaʻi mau ā tō tātou Fatu. Ça revient témoignage personnel. E reira ia tātou i ʻite ai, ʻite te reira tā tātou tātaʻitahi. Une expérience que je dois passer, moi, personnellement, avec mon Dieu. Te mau faʻanahoraʻa e au iāʻu ʻia ora e tōʻu Atua atoʻa ra. Au lieu de s'en tenir au témoignage d'autrui, ʻEiaha tātou e faʻaroʻo noa tā te tahi pae parau ra. Il faut l'éprouver soi-même. E au rā ia tātou ʻia ora atoʻa te reira mau faʻanahoraʻa nei. Vous savez, lorsque nous l'appliquerons dans notre vie, Te ʻoutou, te taime ʻoutou e faʻaʻohipa i te mau faʻanahoraʻa i roto i tō tātou oraraʻa. Parce que Jésus dit, demandez et on vous donnera. I te mea hoʻi ē, tē parau ra Ietu ē, ani, e hōroʻahia atu. Lorsque vous mettez cela en application dans votre vie, Te taime tātou e rave e faʻaʻohipa i te mau faʻanahoraʻa i roto i tō tātou oraraʻa. Vous savez, ce que vient de dire David, Te parau tā Tāvita i faʻahiti aʻe nei. S'accomplira dans notre vie. E tupu te reira i roto i tō tātou oraraʻa. Nous allons sentir réellement la bonté de Dieu. E ʻite maitaʻihia ia tātou te parau o te here a te Atua. Nous allons comprendre comment Dieu est amour. E māramarama maitaʻi ia tātou i te here o te Atua. Et nous allons réellement, lorsque nous allons comprendre réellement la bonté de Dieu, qu'est-ce qui va se passer ? E te taime tātou e ʻite ai i te here o te Atua i roto ia tātou, e aha te ʻohipa e tupu mai? Lorsqu'on aime quelque chose, Te taime tātou e here ai i te hōʻē ʻohipa. Qu'est-ce qu'on fait ? E aha tā tātou ʻohipa e rave? On le garde. Faʻaherehere tātou te reira. On le choisit. C'est comme si on le serre dans nous-mêmes. Et c'est ce qui va se passer lorsqu'on va mettre cela en application dans notre vie. La parole de Dieu sera vivante en nous. E te ʻohipa ia e tupu mai te taime tātou e faʻaherehere ai i tāna parau i roto i tō tātou oraraʻa. Quand nous nous approcherons de Jésus et que nous nous réjouirons de la plénitude de son amour. Te taime tātou e faʻafātata atu ai i pīhaʻi iho i te Atua e ʻoaʻoa atu ai i roto i tōna here. Nos doutes et les ténèbres qui nous environnent se dissiperont à la lumière de sa présence. Terā feʻaʻaraʻa e vai ra i roto i tō tātou ʻāʻau, e vai ʻōna i roto i te māramaramaraʻa o tāna parau. Jean chapitre 3, versets 33 à 36. Ioane i te pene 3, i te ʻīrava 33. Celui qui a reçu son témoignage a certifié que Dieu est vrai. ʻO rātou ʻo tei fāriʻi i teie nei ʻite. Car celui que Dieu a envoyé dit les paroles de Dieu. I te mea hoʻi ē, te taʻata ʻo tei tonohia mai, ʻua nā ʻō mai ra. Parce que Dieu ne lui donne pas l'esprit avec mesure. ʻAita te Atua e hōroʻa tāʻotiʻa mai ra te Vārua Maitaʻi. Le Père aime le Fils. ʻUa here te Metua i tāna Tamaiti. Et il a remis toutes choses entre ses mains. E ʻua pūpū te taʻatoʻaraʻa i roto i tōna rima. Celui qui croit au Fils a la vie éternelle. Nō rātou e tiʻaturi nei i te Tamaiti, e roaʻa ia rātou te ora mure ʻore. Celui qui ne croit pas au Fils ne verra point la vie. Te taʻata e ʻore e tiʻaturi i te Tamaiti, ʻaore roa e ora i roto iāna. Mais la colère de Dieu demeure sur lui. E faʻaruru rā te riri rahi o te Atua. Jésus a tout reçu. ʻUa roaʻa e te Atua Ietu te taʻatoʻaraʻa. Son Père, Dieu le Père, a tout donné. Tōna Metua ʻo tei pūpū mai te taʻatoʻaraʻa i roto i tōna rima. On dit ici, il a donné l'esprit sans mesure. Tē parauhia ra i ʻō nei, ʻua pūpū ʻōna te Vārua ʻaita e hōʻē faito faʻahou. Il a donné au Fils, à Jésus. ʻUa hōroʻa i tāna Tamaiti iā Ietu. Et il nous dit ici, celui qui croit, celui qui va vers le Fils. E tē parau ra i ʻō nei, ʻōna e haere atu i te Tamaiti ra. Celui qui vit en Christ. Terā taʻata e ora ra i roto iā Ietu. Chers frères et sœurs, celui-là aura la vie éternelle. Mau hoa here, te reira e roaʻa iāna te ora mure ʻore. Enfin, je dis pas au, c'est faux quand je dis au futur. Le verset nous dit bien, celui-là a la vie éternelle. ʻEiaha e roaʻa. Ouais. Te reira rā hoʻi te mea e roaʻa, ʻua tiʻa na ra te ora mure ʻore. Nous avons la vie éternelle lorsque nous avons Jésus. Tei ia tātou ra te ora mure ʻore, te taime tātou haere ai iā Ietu ra. Chers frères et sœurs, que Dieu nous encourage. ʻIa faʻaitoito mai te Atua ia tātou. Que Dieu nous aide ʻIa tauturu mai te Atua ia tātou. à avoir une vie d'expérience avec lui. ʻIa nehenehe ʻia roaʻa ia tātou te hōʻē oraraʻa e ʻōna atoʻa ra. Afin de dissiper tout doute qui qui viennent dans notre pensée. ʻIa nehenehe te mau manaʻo feʻaʻa atoʻa ʻia morohi atu. Nous allons terminer par un moment de prière. E faʻaoti tātou nā roto i te hōʻē taime pureraʻa. J'aimerais, enfin, on va prier en famille. ʻIa nehenehe tātou ʻia pure ʻutuāfare. D'ici, priez pour que votre foyer ait une confiance totale en Dieu. Te aniraʻa i te Atua, ʻia nehenehe tō tātou ʻutuāfare ʻia hōroʻa tō rātou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua. Voilà. Ceux qui n'ont pas de famille, mettez-vous avec ceux ou celles qui vous sont plus proches. Mai te peu ē ʻoutou i ʻō nei, ʻaita tō ʻoutou mau ʻutuāfare, haere noa atu ia pihaʻi iho i te mau taʻata tā ʻoutou i mātau. Voilà, sinon, mettons-nous en famille et prions. Et au moment où on va entendre le chant, nous allons nous arrêter. I te taime ʻoutou e faʻaroʻo mai ai i te hōʻē hīmene i faʻaotihia atu ra, faʻaoti ia tā tātou taime pureraʻa. Merci. Māuruuru. Nous sommes arrivés à un moment important aussi. Et pour cela, je vous invite à ouvrir votre Bible dans le livre 2 Corinthiens, chapitre 9, versets 6 à 8. 2 Corinthiens, chapitre 9, versets 6 à 8, et qui dit : En fait, celui qui sème peu moissonnera peu, et celui qui sème en abondance moissonnera en abondance. Que chacun donne comme il a résolu en son cœur, sans tristesse ni contrainte, car Dieu aime celui qui donne avec joie. Et Dieu a le pouvoir de vous combler de toutes sortes de grâces, afin que, possédant toujours à tous égards de quoi satisfaire à tous vos besoins, vous ayez encore en abondance pour toute œuvre bonne. Alors, chers frères et sœurs, donnons ce que notre cœur veut donner. Et pour cela, j'invite les diacres à passer dans les rangs. Et nous allons chanter ensemble Tu peux naître de nouveau. Tu peux naître de nouveau. Trois. Tu peux naître de nouveau, tu peux tout recommencer, balayer ta vie passée et repartir à zéro, et repartir à zéro avec Jésus pour berger. Et repartir à zéro, et repartir à zéro avec Jésus pour berger. Tu peux boire de cette eau, source de la pureté, source de la vérité. Tu peux boire de cette eau, tu peux boire de cette eau, source de l'éternité. Tu peux boire de cette eau, tu peux boire de cette eau, source de l'éternité. Tu peux être pardonné pour tous tes péchés passés, car Jésus a tout payé. Tu peux recevoir la paix, tu peux recevoir la paix avec Jésus notre berger. Tu peux repartir à zéro et repartir à zéro avec Jésus pour berger. J'invite l'assemblée à se lever avec moi. Oui, Seigneur notre Dieu, ton peuple ici veut se lever pour toi. Il veut exprimer, Seigneur, sa reconnaissance pour la foi que tu as placée en chacun d'entre nous, de nous avoir choisis pour être tes représentants ici sur terre. Tu nous appelles, Père, à pouvoir proclamer ta parole. Mais ce matin, tu nous dis aussi que nous pouvons avoir des doutes, ne pas comprendre certaines choses. Mais Seigneur, tu nous rassures et nous dis que les choses que tu nous révèles, Père, nous suffisent pour grandir et pour partager ta parole. Aussi, Père, fais de chacun d'entre nous des missionnaires engagés à préparer un peuple pour ta venue. Que toutes ces offrandes que nous avons récoltées servent cette œuvre évangélique dans le monde. Qu'ensemble nous puissions crier : Viens, viens, viens. Maranatha à toi, Seigneur. Que ton règne vienne sur chacun d'entre nous. En Jésus, nous te prions. Amen. Vivre la foi en silence. l'Éternel te bénisse et qu'il te garde. Que l'Éternel fasse luire sa face sur toi et qu'il t'accorde la grâce. Que l'Éternel tourne sa face vers toi et qu'il te donne la paix. Amen.